idealny czas, żebyśmy wstali i uwielbili Boga. I to nie jest czas, kiedy grupa uwielbienia po prostu będzie grać, bo celem tej płyty nie było po prostu nagranie fajnych piosenek, ale celem tej płyty było oddanie chwały temu, który dał nam talent i włożył w nasze serce pragnienie. Więc zachęcam, abyście dołączyli się do uwielbienia, które w dużej mierze jest celem naszego życia tu na ziemi. Szedł doliną mego serca głos.